Voilà, donc je vais vous lire quelques extraits de mon livre MMM XEST with Love. C'est un livre composé de différents petits textes qui parlent des amours de ma vie. Et ça commence par une longue nouvelle, après ce sont des textes très courts. Donc je vais commencer par vous lire un extrait de cette longue nouvelle. Et pour que vous compreniez un peu le contexte, donc ce sont deux adolescents qui étaient amoureux platoniquement à l'école, sans oser se dévoiler, se dire qu'ils étaient amoureux. Et ils se retrouvent par hasard, quelques années plus tard, dans une grande soirée, une grande fête d'anniversaire où il y a beaucoup de monde. Et à ce moment-là, l'un des deux est en couple et l'autre ne l'est pas. Se faufilant dans la foule, il rencontra à nouveau le grand mince inconnu au chapeau. Celui-ci entourait de ses bras un corps de garçon. La nuque et la silhouette du garçon suffirent pour qu'Olivier se figeât, la bouche entrouverte. Lorsque Marthe, car c'était bien lui, aperçut Olivier, il s'immobilisa à son tour. Tous deux, face à face, restèrent pétrifiés telles deux colonnes de pierre insensibles au va-et-vient de la foule. Combien de temps restèrent-ils ainsi? On ne le sait pas. Peut-être la soirée entière. Enfin, Marthe murmura « Olivier ?» Les mots avaient été inutiles. Leur regard disait tout. Tout ce que l'on ne contrôle pas, tout ce qui est irrésistible. Il avait suffi d'un sourire et Olivier avait suivi Marthe dans l'arrière-cuisine. Mutuellement, ils s'étaient caressés le visage comme pour retrouver leur passé. Il y avait une urgence à rattraper le temps perdu, un timide « tu vas bien ?» suivi de la réponse laconique « oui », et ils s'étaient violemment embrassés. Ensuite vint une étreinte interminable, c'était à celui qui serrait l'autre le plus fort. Olivier pleurait. Marthe frotta délicatement ses pommettes sur les yeux d'Olivier et lui effaça ainsi ses larmes. Son pouce massait lentement la racine du cou de son ami retrouvé. Dans un souffle, un murmure à peine audible, il dit « Où étais-tu passé ?» En réponse, il eut « Quelque part. J'attendais. » Et puis il eut encore, après un petit silence, par un sourire complice, ce petit mot coquin « Petit con ». Leurs regards se soudèrent, ensuite les baisers à nouveau. Quelques instants plus tard, ils étaient déjà nus tous les deux, on ne sait trop comment. Marthe prit Olivier à bras-le-corps et le fit basculer dos au sol. Il fit ce geste avec une telle douceur, une telle aisance, comme si le corps d'Olivier était en porcelaine, comme s'il ne pesait rien, pas plus qu'une plume qui virevoltait au ralenti vers le sol. Le carrelage de la cuisine était froid, mais la peau d'Olivier était brûlante de désir. Leurs sexes frôlèrent en de multiples va-et-vient, leurs mains fiévreuses parcouraient chaque espace, chaque repli. Leurs reins se cambraient. De petits râles sortirent d'abord de la bouche d'Olivier. Marthe les étouffa en y posant ses lèvres, puis poussa à son tour de petits cris plus aigus. Avis de tempête, houle infinie. Au paroxysme du désir, la main d'Olivier avait élu domicile entre les fesses de son amant, le major s'immisçant dans l'antre du plaisir anal. Marthe lui serrait amoureusement la gorge de son petit félin, qui déchargea la bouche ouverte, le souffle court, le rouge au front, par cet étranglement érotique. La venue de l'un fit immédiatement jouir l'autre. Une très belle orchestration, une symphonie à deux. Ce n'est qu'après qu'ils virent que la porte de la cuisine était restée ouverte. Le garçon qui portait le chapeau était accroupi, sourire aux lèvres, dans l'embrasure de la porte. Ses yeux pétillaient. « Vous étiez beau, dit-il. » Plus loin, dans la grande salle, la foule faisait mine de les ignorer, mais quelques regards en coin indiquaient qu'ils avaient été le piment de la soirée. Voilà. Alors, le texte suivant, un extrait. Nous étions jeunes, nous étions beaux, nous sentions bon le sable chaud, mais nous n'étions pas des légionnaires. Et c'était un moment où nos parents
n'acceptez pas notre homosexualité. Et le texte s'appelle Combat. Ta peau, tes yeux, tes cheveux doux, tes yeux, ton sourire me rendent fou. Peau à peau, corps à corps, à la face du monde, il faut aimer fort. Nous gausser de leur haine, résister, hurler notre bonheur sans aucune gêne. Plonger dans la lumière, vivre libre et exister, car nos ébats sont nos combats. S'envoleront ainsi leurs fausses vérités. Nos pères veulent nous psychiatriser, nos mères veulent disparaître, mais nous ne désirons que nous aimer. Se doute-t-il un seul instant que le disco nous porte vers la célébrité, ou resteront-ils aveugles à nos emportements? Notre jeunesse a la force de la candeur, notre romantisme a la pureté de l'innocence, notre folie est celle de l'impudeur. Années 80, je vous bénis, nos placards se vident et nous sortons du bois joli. Nos fantômes disparaissent, dansons, baisons dans l'allégresse. Ta peau, tes cheveux, tes yeux, ton sourire, ton sexe, c'est ma vie, c'est mon royaume et vous n'y pouvez rien. Quel que soit votre prétexte, vous n'y pouvez rien jusqu'à notre probable désamour qui vous prouvera simplement que nous sommes pareils à vous, fragiles et imparfaits. Alors le texte suivant parle d'un garçon avec qui je suis resté pendant 20 ans. C'est le X du titre et ça s'appelle Coquelicot d'amour. L'amour doux se cueille dans un champ de coquelicots. Un jour, ta rencontre au hasard d'un bistrot. Nous nous sommes tant aimés, tendrement, de si nombreuses années. Quand la complicité rime avec sérénité, bien loin de toutes nos passions ravageuses. Quand le sentiment d'être deux, soudés, nous porte et nous fait planer. Alors seul le silence des mots peut exprimer la douceur de ces jours, de sang et de feu. Mais un jour, le chant est fauché, écrasé, brûlé à nouveau par le souffle d'une passion. L'autre, l'intrus, arrive et bouleverse tout inopinément. Rien ne sert de résister, tout est vain. Et je retourne avec délectation dans les flammes de l'enfer. Alors, l'extrait suivant parle encore de passion. Héroïne nomade. Toi, mon mec, mon héroïne, tu t'injectes pur dans mes veines, me transportes très haut, très bas, me donne le tic et le dogme, le vertige et le spleen. Tu es mon énergie, ma paralysie, ma joie, ma souffrance, mon ciel et mon enfer. Tu es mon tout, mon absolu, mon manque, mon vide, mon absence. Tu es la belle et la bête, Dr. Jekyll et Mr. Hyde. Tu es ma substance de vie et de mort. Substance insidieuse dont je ne peux me passer. Tu es mon quotidien, ma dose charnelle. L'overdose qui guette mes faiblesses. Tu es ma folie, tu es ma sagesse. Tu es mon sang, tu es mon corps, emprisonné, empoisonné. Tu es mon éternel, mon impossible game over, ma chance de toujours, mon infime fidélité, ton infinie fidélité, mes chaînes, ma liberté. Tu es un homme, tu es mon homme. Sans aucun doute. Nos violences amènent notre tendresse. Nos départs préfigurent nos retrouvailles. Excusez-moi, j'aimerais vous prévoir un verre d'eau. Je recommence. Nos violences amènent nos tendresses. Nos départs préfigurent nos retrouvailles. Nos haines attisent notre amour. Nos disputes éloignent toute monotonie. Nos eaux calmes se précipitent en torrents. Nos désamours se cognent au mur de notre passion. Nos souffrances ne sont égales qu'à notre bonheur, sans aucun doute. Et le dernier extrait, c'est le dernier texte du livre, et ça s'appelle « Épilogue de l'amour ». Voilà. Un dossier à finir, la nuit s'avance. Mes yeux luttent pour rester pétillants, mon esprit s'impatiente. Fichu dossier qui s'éternise. Une musique douce me porte vers mon sommeil, j'abandonne. Extinction des feux et de la lumière,
Je descends vers le lit qui m'appelle. Bonheur du soulagement de l'abandon, je me dessape en toute hâte. Mes vêtements jetés au pied du lit en petits tas comme d'habitude. Je me glisse sous les draps. Ton corps y est déjà, sans surprise. Tu dors, je me colle à toi, à ton dos. Je fais ce que tu appelles la cuillère. Je colle chaque partie de mon corps à ta peau. Ta chaleur m'apaise, m'enivre. Dans ton demi-sommeil, tu acceptes ma main qui t'enlace. Tu la prends dans la tienne et tu la serres un peu plus sur ton torse. Cette peau infiniment douce, je la connais par cœur, mais je ne m'en lasse pas. Mon sexe se love entre tes fesses, mais il ne bande pas, car c'est de douceur, de tendresse, d'abandon et de sommeil auquel j'aspire à cet instant, pas de sexe. J'étire un peu mon torse le long de ta colonne pour hisser ma bouche près de ta nuque. Tu dois sentir mon souffle au creux de ton épaule. Tes cheveux bouclés me chatouillent le nez. Je le frotte délicatement contre l'oreiller pour ne pas dégager ma main de la tienne et je reviens lui poser un baiser dans ton cou. Ta lente et profonde respiration m'indique que tu t'es rendormi profondément. C'est heureux car bientôt tu seras bercé par mes ronflements. Ces ronflements dont tout est accommodé comme une preuve d'amour, tu me dis, c'est mignon si je dors avant toi. Nos corps se connaissent, cette intimité nous apaise, nos nuits sont douces. Mais plus que tout, ce qui me fait dormir, c'est la chaleur de ton corps. C'est l'épilogue de l'amour, lorsque celui-ci nous paraît infini, c'est l'apaisement ultime. Ma main dans la tienne jusqu'à mon dernier souffle. Voilà.